Bienvenidos a Isaac's Business English. El día de hoy hablaremos de la diferencia entre la I y la E. Ambos sonidos son producidos casi de la misma forma. En español ya conocemos la I. Permítanme decirles que en inglés todas las vocales se alargan. No son como en español son cortas. Bueno, eso lo vamos a ver más adelante. Ahora, digan y noten que el sonido se produce en la parte de enfrente de la boca, atrás de los dientes, la lengua extendida, casi tocando los dientes en los lados. Y la mandíbula la apretamos ligeramente y la alzamos. Y la única diferencia entre los dos sonidos es la mandíbula. La mandíbula ahora la vamos a relajar y la I será más corta. I. Ahora unos ejemplos: sin, pit, pit, bead, bid, mid, mid, leave, live, gene, gin, peak, pick, green, grin. Muchas gracias.